Lascia, Andre, fai manu, fai manu. Matti, ma che c'è? Gioco!